Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te bena jar gobol házir oge házir Gazar babote beci beci zoruri hóbor ókkol asé. Kintu bena añára foila cúruttu ekkán Pakistanor babote hóbor hoi, monora só report ziyán aiccé, ar ma hoódde héilla Pakistanor loi Afganistan loi bordari elakar mazé uggúa suicide bomb óiye, mane suicide hamla óiye, mane nizor gama bomb bañdí aiyóre nize só bomb só fúri giyé diya. Buijjó né? Ín loi suicide bomb. Suicide bomb ibá hamla, suicide bomb ibá gorónor zoriya Pakistanor ancto zon lóti, sorry, háñt zon lóti illa Pakistanor military mara giyé engori hóbor fai. Suicide bomb óite fare tóile ze gama bomb loire fúitte, íte hoçé zai fúitte goi direct Pakistanor zin military ókkol asé, soldier ókkol asé, tarár thalor mazé góli baade íte só bomb só fúitte diya. Fúronor zoriya toi hozon, háñt zon lóti Pakistanor soldier mara giyé ar beca beci gáil óiye report or mazé hoó giyé. Toi bái, onorare añí ar ekká hotá hoilam, zehetu Pakistan loi Afganistan loi baijjé, yá hoilam de TTP zibá group asé, yá beci hótara group. Buijjó né? Ibá índilla suicide bomb ókkol beca beci ar age goijjé. Toi ehón hone goijjé yián hoi no farer de asó, kintu antas gorí hoi fariba, kintu fisóttu ero de TTP group zibá asé, ibár uore óibo exam yián kelan hoilé TTP group ibá ar age lóti lamba time foijjonto Pakistanor uore índilla hamla ókkol, suicide attack ókkol gorát asé, aicó foijjonto gorát asé, yá aró goríbo kelan hoilé Pakistan loi Afganistan loi maramari soler de yián olla buli hoiyóre. Toi bái, añí onorare yá zin hoiyum, ín Gazar babote zin asé, ínoré hoiyum. Toi bái, report mutabek onora só UNWFP zibá asé, World Food Program or report mutabek índilla ek dinor mazé 560 ton foijjonto Gaza mahón hána ókkol golat de asé, ceasefire ói baade. Toi kintu bái, tou foijjonto gailla WFP torfóttu warning diyé de hondilla hoilé aró hána ókkol or beca beci zoruri en hoiyóre hoiyé bái. Aró hána ókkol beca beci zoruri. En hoódde time or mazé WFP torfóttun Israel 50% homai félaibo hoiyóre hotá ókkol yar age hoilé bái. Yián loi beca beci sinta lager kiyólla hoilé bái, edin hána golai baade yó aró hána ókkolor zorurot óiye de WFP torfóttu hoódde óile, iín loi hána homor en hoódde óile. Israel torfóttu iínor uddú eddók hána entú de bon gorí di félaibo hoódde óile, ín beca beci halot hóraf óibo Israel yián gorédde óile. Kintu bái, zin guarantee loi dec ókkol sairgán asé, tarár torfóttu iínor juab di za foribó. Kintu Israel aicó foijjonto no goré, ekkán kúcir hotá yián asé, kiyólla aicó no goré, kintu gorédde óile kintu bái, Gazar maincólla bóle abar beca beci hótara ói zaiboi, hánaye manúic mari félaibo abar. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor, onora dekódde sair zona, iín óilde Israel ot itarar morar lac. Iín óilde zinda accíl de time or sóbi, Israel ot zin bodi ókkol, Israel ot ar Hamas ot zin bodola bodoli gorér, e bodoli der bútore sairgwá lac, onora itara sair zonor lac ore yó Hamas or átor mazé hand over goijjé, mane gosái diyé e sair zonor lac ore. Tobe ekkán ehón zin Israel ot 45 zon, endilla 80 zon, endilla lattat edun edun lac ókkol zin endilla Hamas ore gosái de asé, endilla deal mutabek, ceasefire mutabek, kintu bái, zin Hamas e der un to Israel hamlar zoriya mara giyé de endilla dead body, endilla lac zin Israel e der bái, iín óilde Israel e zin lac ókkol der, iín óilde Israel e bái baijja baijja zulum gorí gorí mari félai de endilla lac. Buijjó né? Zin lac ókkol der de asé Israel lac, iínor fissá át baindá, morar mazé fissá át baindá, baade itarar muk baindá, golar mazé rosí baindá bái, endilla lac ókkol Israel torfóttu Hamas or átor mazé hand over gorér deal mutabek. Toi bái, onora uggwá antas goró sai. Uggwá morar lac, íbar fissá át baindá óilde, íba ziyata manúic, fissá át baindá de golar mazé rosí di, banar mazé zulum goitté goitté zindilla mori giyói, endilla rakí diyé diya. Endilla morar lac ókkol ehón der de bái, Israel e Hamas or átor mazé der. Toi bái, iín dekíyore bái, iín fura duniyai taajjub ói giyói, saf gorí, endilla yó keéngorí fare engori. Hás gorí aicó foijjonto musolman dec ókkol ar Arob dec ókkol to gairot no aiyé de bái, hondilla munafekka koum sóna, hondilla munafekka government ókkol Arob dec ókkolor mazé zin ehón solar de asé iín. Mora manúic bái, hondilla zulum goitté goitté ziyólla mari félai de, át zikká baindá, gola zikká baindá, suk zikká baindá, íkka baindá táki mori giyói, íkka baindá táki ekkuare, íkka baindá mazé ya Gaza mazé gosái di félai diya. Endilla zulum goré de bái Israel e ziyór mazé. Tobe ekkán sobse beci sintar report, onora report ta onora cúndor gorí, onora hotá ziín hoóir, onora cúndor gorí kiyal goijjó sai. Eçé onora sóbai report or mazé Saudi Arab, Dubai ar Bahrain. Tará tiníyan decé officially, tará tiníyan decé ki hoódde fare na, mane direct America de Israel e ziín hoór hotá iín ore hoódde direct. Mane America de Israel e zendilla hotá hoó, yáttun baró America de Israel ore fundai gorédde bái. Onora fare né, itará tiníyan decé ki hoódde fare né, hoódde Qatar, Dubai de Qatar e hoódde Hamas ore hoódde hátiyar félai dibolla buli hoóire saf no der hoódde. Saf no der. Qatar edde Turkiye Hamase hátiyar félai dibálla buli hoóde taráttu dece saf no dedde, tara hoóde hátiyar félai no dedde. Hone hoóde? Saudi Arob, Dubai, Bahraine hoóde. Hamase hátiyar félai dibálla buli óre hone sibedde báiyain, Israel edde Amerikaye siber, ar kintu Arob dece sobain. Arob dece yián loi saf gorí buzá zar. Ami Dubai, Bahrain, e Saudi Arob híne hondilla gorí Amerikar fundai gorédde onora report yián loi saf gorí buzá zar. Ki hoódde? Hamasor uore hátiyar félai dibálla buli Hamasor uore saf no der, hone Kotor edde Ijip saf no der dótolla buli óre, yián to ekkán jinis buzáite sadde ki hoile báiyain, endilla óile Hamasore support gorédde Kotor edde Turki. Yián buzáibolla sadde báiyain. Ze Kotore báiyain hondilla risk loiyóre, eto to Arob dec táki baade ekkán cóñr Kotore báiyain himmot gorí óre Hamasor commander ókkolore zaga diyé de báiyain. Kotore onora hoi fare de. Kotoror uore hamla gorí di félai. Endilla hamlare risk loiyóre, endilla himmot gorí óre Kotore báiyain e Hamas ókkolore, Hamasor leader ókkolore zaga diyé de Kotoror mazé. Endilla ar hono e Arob dec ókkolor government ókkol te himmot asé, etó Saudi Arob, etó Jordan, etó ki báiyain endilla Ijip, etó tor Arob dec aró nai, tuangor tuangor zaga dhoóñr dhoóñr mal sombot, kintu honikka te himmot asé Hamasor leader ókkolore zaga dibolla? Amerika edde Israel kulo kulo kussa zai boicce goi bekkín. Kintu báiyain Kotor ekkán himmot gorí zaga diyé, ek Turki edde Kotore dile, diyé dile Hamasor leader ókkolore zaga. Etolla hoódde, etolla hoódde Hamasore hoódde zaga dedde hoódde ítara, hoódde Hamasore hátiyar félai dibálla buli hoódde saf no der hoódde. Ótolla hoódde Hamase hátiyar félai no dedde. Yián onora báfo sai. E hotá ziyán Israel edde Amerikaye hoódde hotá ziyán asé, yá ziyán hotá Hamasore hátiyar félai dibálla buli hoór. Yián óilde Bahrain, Kotor, sorry, Bahrain, Dubai, Saudi Arob hotá yián hoiyé de. Onora báfo na, ehón Arob dec ókkolor mazé, Middle East or mazé halot hondilla soler báfo na. E Arob dec, Arob dec, Kotor loi Saudi Arob loi border. Buzzó né bái? Arob dec loi bekkún ekku odom, íin edde asé mil milan nai bái. Ekgin ekginor helaf. Keéngorí onora Folostin azad óibo de yián báfo. Keéngorí Arkan azad óibo de onora ítarar uore acá gorí táki. Yá baade onora report yián sosé, yá Arkan aiyé de yián. E report yián ammá Donald Trump or torfóttu openly Hamasore mari félaibo hoi dhomki diyé de onora asé report or mazé. Zodi cé Hamasor lattar mazé Gaza manúic ókkol ziín asé, ze marat táikke de óile, hoóde marat ziín táikke hoóde deilot mazé nai, zibá ceasefire goijjé agreement mutabek Hamase honó manúic mari no faribó. Toi manúic endilla maredde óile añárattu ar honó ki no tákibo, suac no tákibo, ar honó ekkán rasta no tákibo, añárattu Hamasore mari félon baade. Mane Hamase, Hamas ziín Gaza manúic ókkol maredde hoódde asé, onora háille hoi. Gaza mazé ziín Hamase manúic ókkol ehón maredde asé, manúic íin óilde goddar ókkol. Hondilla goddar en hoilé íin Hamasore maredde, Hamasore mari félaibolla buli kucíc goredde, Hamasore hótom goríbolla buli kucíc goredde, endilla ódde Folostini hodún group, zuúnore Hamase dóriyoré mari félar. Hotá buzzó né? Toi buzá zadde zuún mari félar hoiyóre Amerika edde Israele hotá ókkol hoór, deilore báñgereng hoiyóre hotá ókkol hoódde asé. Íin óilde group, íinore Israel edde Amerikaye hátiyar edde thiañ foicá diyóre Hamasore maribálla buliyóre Gaza mazé tuli diyé de group íinore. Toi group íinor manúic ókkolore dóri hone maredde, Hamase maredde. Toi marer mottor Amerikaye ki hoór? Hoóde endilla gorí zodi Gaza manúic ókkol maredde óile manúic hoóra. Kintu un Amerikalla buli manúic bonedde. Un honó manúic no, un hoóde oinno hodún group, zuúne Amerika edde Israelolla ham goredde endilla groupor manúic de yíanolla buliyóre Amerika edde Israel muún tuaiyóre ítarare basaibálla buli kucíc goredde. Kiyólla ítara support, ítara zendilla hoó endilla ham goredde groupor manúicore hone maredde, Hamase maredde yíanolla buliyóre public marer fán gorí hotá hoiyóre, deilore báñgibolla hoiyóre kucíc gorér, ar Hamasore mari félaibo hoiyóre Donald Trump or torfóttu direct dhomki der, ar Israel or torfóttu dhomki der. Israel or torfóttu hondilla hoór en hoilé Hamase hoóde, Hamase hoóde kessú din hoóde mane ki, zeto mazé jong bon óiye, mottor hoóde Hamase hoóde Gaza mazé manúic ókkolore mara cúru gorí di félaiyé. Hamasor opposite zuún manúic ókkol asé, opposition leader ókkol asé, únore mara cúru goijjé. Ín honó opposition leader no. Israel edde Amerika Gazattú neli zaiyó baade yó Gazar manúic ókkol ar Gazar Hamas ókkol mozbut ói no fare fán, Gazar manúic ókkol mozbut ói no fare fán, bútore bútore, hotá buzó né bái, bútore bútore areggúa group tuli diyóre Hamas loi zodi group íba loi maramari de mane hondilla? Pakistan loi Afganistan loi maramari der fán. Musolman musolman maramari dile mottor tara duniyai komzur ói zaibo, duniyai musolman komzur ói zaibo de. Endilla ari. Te Hamas loi zodi group areggúa ódde Folostin Gazar ódde musolman group iriya, zin Amerika edde Israel loi ham goredde, tiañ lalsi loire. E group íba tara tara maramari de, tara tara maramari de. Dóile moribo de yó musolman, Folostin Gazar manúic ókkol, ar gáil óile yó tara, luksan óile yó tara, buzó né bái, mozbut no óile yó tara. Te endilla Amerika de Israel faida no de, morile tará kessú tiañ, Amerika de Israel kessú tiañ dile mottor uitará uitará maramari, tará tará hótom, tará tará ar ki no óibo, mozbut no óibo, Gaza ar ki no faribo, Amerika de ar Israelor helaf kessú gorí no faribo, komzur ói zaibo mottor. Buijjó né bái? Uggwá plan di tiañ loiyóre gorór dua. Toi ekká sobse dhoóñr hóbor UNRWA, zibá Gaza mazé ham gorédde UNRWA asé. Tará taráttu officially elan goijjé de hóde Gaza mazé, hóde fura Gaza gura mazé, hóde ziín kéti bari gorédde zaga ókkol asé, íin hóde beci cáp dóngco ói giyói, ar kessú ziín asé íin borbad giyói. Mani Gaza mazé, fura Gaza mazé kéti hola goríbo de, gorí faribálla buli hóde ek tukura zaga hóde mani kéti hola goríbálla buli mani ílla nái. Ílla nái, keén borbad giyói hoilé, añí onoráre hoói. Ziín Gaza mazé dhoóñr dhoóñr fara ókkol, kuthá ókkol, mane kuthá ókkol dhoóñr dhoóñr ziín fara ókkol asé, íin Israel ottu foila cúrut ki goijjé, báñgi. Ki goijjé, hámla gorí gorí damage gorí félaiye, eddek eddek ki gorí borbad di félaiye, Gazar manúic ókkol táni faron goijjé, yá baade gór íinoré sura tágari loi, fóñça gari loi, añí báñgiyóre bilor mazé catta gorí félaiye, mane fura Gazare fuainna gorí félaiye, Allah bóliba. Toi ziín kuthá báñga, it báñga ókkol asé, íino al zobinor mazé ói giyói. Ónor zoriya eçé ar kessú lagai no fare, borbad giyói. Eto endilla ar yá, UNRWA ottu hotá yíanoré buzai sar de hondilla hoilé, Gaza, fura Gaza mazé ziín kéti bari gorédde zaga ókkol, bil ókkol accíl, íin sáf gorí borbad giyói, en hoiyóre UNRWA zibá asé, íbar torfóttu hoiyé. Muúntu bái, Gazar beca beci luksan óiye, beca beci luksan óiye. UN or torfóttu háilla hoiyé de report mutabek 70 billion foijjonto Gazare abar banaibálla bóli, otóba 60 billion otóba 70 billion foijjonto tiañ Gazare abar banaibálla bóli laibo, en hoiyóre hoiyé bái. Gazare yá hondilla gorí tabá dóngco goijjé onorá hoó. Ó Gazare banai faribó de, agor endilla keéngorí banai faribó? Agor endilla hondilla hotó hotó kuthá ókkol Gazar manúic ókkole ki goijjé, Israel banai. Eto dóron banai, abar banai faribó de. Undilla foila dóri hono banai faribó. Agor dóil, agor dóri hono no zaibo. Bana agor dóil fuainna zaga thík óite laibo de. Ho billion bái? 70 billion tiañ laibo. Engori UN or torfóttu onorá báfo, Gazare hondilla dóngco goijjé, Israel or torfóttu hondilla borbad di. Toi aijjar hóbor loi eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá video share goriba, ar channel subscribe gori support gori zaiba fottek bái. Aijjar hóbor loi eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bec comment ot hoiba.